To see me more than what I am. Love me for me. Good variety of music. Uma mdeuka makufunde sikhule sakuhlala kulisize ngolwazi nokuchuma mdeuka on Matsakane exclusively on Vukani FM. 17 imizuzu ibethile insimbi yaka 10 o'clock. I played you Jamali besithi ke bona ke love me for me. Namhlanje ke sincokola noSithembele Goxeka from SG Sanitary Foundation. Namhlanje sincokola lapha phansi kwesihloko esithi ke the SG Sanitary Foundation story ukhona yena simbambe pha ku Zoom. Mhlekazi, good morning and thank you so much for joining us. Awu, bhuti omkhulu, ndiyabulela kwami na bhuti omkhulu for undinika lithuba mani uba ndikwazi uba lapha ereyidweni ndibulise nabaphulaphuli nguSithembele Gongxeka lona from Weekly C kwilokishi ekuthiwa yiDrophayana. Ndiyinzalwane yalapha ke, ingaba yam ilapha, ndifunde apha amabanga amaphantsi naphezulu, then tertiary yam ndizoyenza yenze apho kuKomani eBoston City Campus. Oh, ndiyafuna namhlanje sincokola about i-foundation yakho oyiqalile. I want you to Yes. take us through ubana uyiqale njani. What was the inspiration behind ukuqala i-SG Sanitary Foundation and unethemba lobana mhlawumbe in the next 5 years uzabe so achieve kangakanani, and how long have you guys been running the foundation? Good questions, mkhulu, good questions. Listen, Abraham, le nto ndiqala 2023, I was working as an EA kwezinye isikolo zalapha local. Yeah. Because the educator assistant phaya kwi-primary school eMpumelelweni. So into enzekayo, EAs must siba divided into i-females ne-males. Okay. So into bisenzeka abantwana abangamantombazana abaphaa kwesaa sikolo bebedla ngofika phaa e-staff room bahleli phaa, uyabo, as ii-EAs bafike baye kwezi zingamantombazana, uyabo. All right. So ndiyaqaphela ke ngoqo amane besiya nge-break time ngamanye amaxesha phaa beyocela izinto phaa, cha andikazigethi uba zintoni abazicelayo, uyabo. So ke ngoku xa ndifumanisa no badla ngoya kwezi ezingoosisi two uba bacela iipheds aba bengenazo, uyabo, bayotshekisha uba abanazo na usisi aba basebenza nam as ii-EAs, uyabo. Ndiyayiva mkhulu? Yes, ndimamele bhuti. Okay, so ndiyaqaphela ke ngoku nezi ndizithenga lo mntana lo wasendlini, because umntana wasendlini mos efunda phaa naye kulaa nyaka esenza ugrade 7 phayana. So uthengelwa ndim ke ezakhe for apha endlini, uyabo. Okay. So ndiyaqaphela ke ngokuba no man nezi ndithengela zona azihlali kakhulu, because usually bendidla ngothenga like 6 packets or 4 mhlawumbi ngenyanga, uyabo. So ndiyaqaphela manoma zakhawuleza uphela and ndakhalaza no-olady apha endlini uba ifuna ndithenge zikhawuleza ziphele ezinto, uyabo, kanti uyasherisha esikolweni nabanye, uyabo. All right. So ndaqonda okay ma, there must be something kumele uba ndayenza ngale nto, even though ndiyi-male but there must be something, uyabo. But ke that year andenza next, yabo, kulaa nyaka 2023. Okay. So last year ke ngo-2024 end of April qonda no man ndikhavarishile zonke ii-basic needs zam ngo-April, so ndishiyeke ne-400 rands, uyabo. Qonda what can I do ngale mali? Kukho loo nto le hle loo nto kodwa ndiyacingela, uyabo. Ndiqonda okay man no, kuthi qatha laa mcimbi wam wanyaka kupheleyo wezapheka, uyabo, ndandike ndawucinga, uyabo. Yeah. Ngolisasebenza eMpumelelweni. So ndiqonda okay, let me buy ii-pads ngayo yonke le 400, then ndibone bazawudoneyitha phi kwezi zikolo zikhoyo apha, uyabo. Okay. All right. Okay, before ndidicide ukwenza loo nto ndiqonde no, let me mhlawumbi ukhona umntu onondincedisa mhlawumbi bangathi abantu ndivele ndazidisadela uzenzela le nto mani, mandenze ipowusta nje fast, uyabo. Sure. Ndenze ipowusta mkhuluwa ngokukhawulezileyo, ndiyixhome kuFacebook nakuWhatsApp. Fortunately there were people abaye ba-interested undincedisa, uyabo. Okay,
bancedisa abantu badonate through la post, ne? Okay. Badonate abantu, then ke ngoku udonate kwabo yadibanisa nala mali yam yazithenga, then ngoMeyi yadonate kwizikolo eziyi-2 ezikhoyo apha local, ii-primary schools ezimbini, eThadini naseMpumelelweni. Ndaphinda mkhuluwa ngoJuni, ne? Ndiyadizayina enye iposter to check uba okay, what can I do ngoSeptemba njengoba kuzawuqala i-trial exams, ne? Yeah. Then ndayenza le poster ngoJuni. Fortunately badonate abantu still. Collector, it was close to 200 for the trial exams. Yeah, that collected 100. Yeah, 100. Okay. Then the 19 August, I think actually exams official ngoku ya. Yadodonate kwenye high schools ezikhoyo kuthiwa iZamakuhle apha. Then ke ngoku ndaqala namotivation aqala kuba bezawubhala ke, then ndadonate kuloo high school leyo. So ke ngoku wahamba unyaka ndiqonda okay, ngoDisemba ndihlele ndiqonda okay, ndicinga la for this year ku-2025 ke ngoku, yabo. Ndiqonda no man, let me do something different instead of uba ndicollecthe ngeposter ngoku, yabo. Because bendikade ndikhupha iposter mos badonate abantu, ndiqonda okay, this year man ndenza something different, yabo. Ndiyacinga what can I do? Okay, kwecatha a fundraiser event apha kum engqondweni, uyabo. Okay. Yeah, ndiqonda okay, ndiyenze nini le fundraiser event. Ndiyacinga okay, mandikhethe i-28th of Feb, ne? Because the 28th of Feb is my birthday. So mandizama uyilinka ne-fitness le nto ne-birthday yam. Okay, ndiqonda okay, i-fundraiser event yam mandiyenze ilinke ne-fitness, ibe yi-bootcamp ye-fitness, uyayibona? Okay, that's great. Yeah. Okay, ndiyenze loo nto mkhuluwa, ndiyenze iposter first, ndiqonda okay, 28 phakathi Fridays. So ndaphela i-event ndiyenza yona on the 1st of March. Kuba ndiqonda okay, abantu abaninzi bazabe busy Friday late and kuphela inyanga, so mandidicide uyenza nge-1st of March, that is Saturday ekuseni, uyayibona? So i-event yam uhlobo emime ngalo, since isithi fundraiser event, umntu ke ngoku ndabhala uba okay kule poster, umntu onqwenela ukuza ndiyacela aze at least neepakethe ezimbini zephepha. Okay. Senso as some sort of i-entry ntozi, ne? Yeah. Aze the 2 packets of pads, okanye ongazukwazi uza nazo at least aze ne-20 rands. Oh, okay. Yeah. So ubume bale event mkhuluwa kona it's a fitness event, kuyajinywa. So Yeah. yathi ndatsho uba okay, we will sweat for a cause. Awuzuswetha nje, umntu uzawuswetha for a cause kule event. For a cause, yeah. So yeah, so ke ngoku si-empowerisha as girls through i-fitness. Okay, I love Yakade it. yabo, yeah. So yayiza ngaloo concept ilolo hlobo mkhuluwa le event lena. And ke ngoku it was a short event, but ke ngoku saswetha for a cause. Yayinto enjalo. How many sanitary Mkhuluwa. tables did you guys manage to get during that particular event? Yo, Mkhuluwa, they were close to 300, not mistaken, 253, yeah. And mind you, last year, the collector, la period kusukela, let's say ngala April 1 to August, Yeah. the collector 225. Okay. 225 ngala period ezanyanga umzekelo. But le event alone ngelaa suku nje I collected lo 250 mthetha ngaye ngosuku olunye. So ndibone phathe uba it was huge, but very, very huge. And hlobo endandonwabe ngalo, but yandonwabe gqithi, yandonwabe kakhulu. As a result, i-impact yale nto wena bhuti ndiyibone ngantoni, khona isikolo bendikuso esokugqibela bathi batsho uba zininzi zizawuhlala ixesha elide because nathi bekade singekafiki ngoba besizilindile from ugovernment and koshone, but bathi bezekafika elaa xesha, so ufike at the right time. Wow. I'm So trying to that's where I think saw into uba okay, mkhulu. I'm trying to think into yobana mhlawumbi noba zingaphi izikolo
apho uzawuthi xa ufikisa i-sanitary towels kuzo kuthiwe ufike at the right time. And the biggest question, bekusenzeka ntoni before ufike phayana? Yes, you can continue. Okay, mkhulwa. Yabona ke into endiyiqaphela mna mkhulwa wam, ngoku endiyiqaphelayo is that i-high schools ezalapha around kum ziyayifumana i-support because kwa umntana lo wasendlini beke waza nezinintsi last year. Bayayifumana i-support. Ndicinga uba inoba zii-primary schools ezi zinakulekhisha, andikho sure uba ihamba njani ihlobo central support yazo ihamba njani, noba bazifumana ngeliphi ixesha na, because even nasempumelelweni kwesi sikolo ndaqala kuso last year zazingekafiki that time siya phaa ngo-April, kwakuthiwa no, kuthiwa zizawufika but zazingekafiki that time. So kona mkhuluwa. Okay. Yeah, angithi ndiyafuna ubana singashiyani. So i-focus yakho wena, you want to focus kwi-intermediate phase, which is primary school, or ngamandla mkhuluwa ufikelela kuzo zonke nakwi-high school mhlambi ezi zingekabi senywebeni yona. So what do you, ithini i-objective? What is your objective about all of this? Kona mkhuluwa, ngoba ndiqala i-initiative lena bekathi i-main focus ibisi-primary schools. Because i-belief yam bekathi ndiqonda uba inoba zizo ezingafumani ncam, because high schools ezilapha around bendibona uba no ziyaxhamla kangangoko futhi. Qha ke ngoku andikanweni mkhuluwa ndiye kwezinye iilali ezikufipha phaa kum confirma loo nto leyo. Andifuna uzigqibela ndithi zonke ezi high schools ziyafumana. So mkhuluwa, as much as i-main focus was i-primary schools ngoba ndiqala, but ndiyafuna ke ndizinike ithuba ke ndiye kwezinye i-primary school, kwezinye high schools ezezinye ilali ezilapha around kum. So going back to your okay mkhulu. I want us to focus on the challenges ke ngoku, because ndijonge ixesha. What are the challenges osahlangabezana nazo kule organization yakho? Ayikho ndala le organization, you recently started. So zithini mhlambi i-challenges ohlangabezana nazo, and urhalela into yobana mhlawumbi ungancedakala kanjani? Because when I always say to people esiprofila i-organizations zabo, NGOs, NPOs, into yobana I might not have the solution as the host of Umasakhane, but who knows? Into yobana they might be someone who is listening onobawela into yobana akwazi ukukuncedisa. So I want you to tell us the challenges you face, and ungabawela into yobana ungancedakala njani based on ezo challenges ezo. Okay mkhuluwa. Yabona eyona first challenge is to uba di-registerishe as ibe yi-formal organization, because yona iselusana andikayenzi formal. And ke ngoku I need help with registerisha, because into endiqapheleyo it's not easy to uba abantu ba-assiste nee-businesses ezinkulu ezikhoyo around. Inoba ke is due to mhlawumbe ingekho registered andiqinisekanga, yabo, but akabikho umntu oza ngolo hlobo ayikho registered na. But mna eyona nto ndifuna iqale ilungiseke kuregisterisha, ingase ndifumane i-information kangangoko ngee-NGOs ezilolu hlobo uba ingabe ndingakwazi urejista mhlawumbe ndindodwa or kunyanzeleke ndipaktanishe nabantu na, umzekelo into ezinjalo mkhulu, yabo. I can assist you with that. I'll assist you with that. I'm gonna check someone I know, and then izokwazi ukusincedisa what. Okay mkhulu, because undiva mkhulu ndifuna ibe formal le nto ne. Yeah. And ndiyafuna kwawutshintsha even negama ingafocus ku-sanitary pads. I was about to ask that. Focus only with sanitary towels apha, or izawuexpanda as ba igama as ba ixesha lihamba. For now sisafocuse kwi-sanitary pads only. Bendibona ngalo mkhulu, no, we'll have to change, especially because mna ndibuya lambuka mkhulu uthe in the next 5 years, ne? Yeah. As ixesha lahamba mkhuluwa, ndiyabona there are gaps. Ndiyafuna u-include nezinye i-basic things such as i-toothpaste, umzekelo, i-Colgate, into ezifana ne-soap, yeah,
because bakhona abantwana abasilagishayo to get this thing. So ndiyafuna ukuexpanda nangezo zinto, basic toiletries, i-roll on, umzekelo, i-toothpaste, i-soap, uyayibona into ezinjalo. So yile nkomba izandinyanzela nto leyo ndiphele nditshintsha igama, ingabi main focus ku-sanitary pads kuphela. And when Because there's someone, so mkhulu. yeah, kuyasoloko kusithiwa kuyathanda ubana abantwana abangamakhwenkwe bavalelwe ngaphandle. And loo nto leyo yenze into yobana singakwazi ukuba namadoda agqibeleleyo xa besuka from ubukhwenkwe besiya ebudodeni, because we didn't groom them kwasekuqaleni. So I think focusing on only sanitary towels, and meaning that I'll focus on only girls. So I'm glad that you are willing to expand your NGO. Yeah. Yeah, mkhulwa. Uzuqonda mkhulwa wami, there's someone, itishari yandibuza apha entsukwini, bayefondini, uthini ngamakhwenkwe? Uyabona, awuzami negawuzi kebhetere. As much as yena beyithetha, ngohlobo bengathi uyadlala, but yaqonda, hey, kodwa there must be something that they do for bonke abantu. Yeah. Because there are challenges nabazifeyisa abangamakhwenkwe. Umzekelo le toiletries into yona iba chaphazela bonke, irrespective of gender yabo. Bebonke. So wena mkhuluwa, I do want to expand, hence in city I will have to change the name xa ndiyenza officially foundation yam. Okay. Yeah. Are there any activities or any project or busy zizo at this particular moment? If yes, lukhona mhlambu uncedo onorhalela uba ungancediswa ngalo luthini, and xa siyivala sikufumana njani if we want to get hold of you? Okay mkhuluwa, xa umuntu endifuni uyandifumana ku-WhatsApp, ne? Uyandifumana ku-phone call. So ku-WhatsApp it's 075 number yam, 170 33 84 3384. Yes. Then ofuna emnxebeni is 083 958 1856. 1856. So that calls. Yes. Calls so then ke ngoku ofuna undiza professional ke kwindaba ye-email sithembele.gongxeka@outlook.com. Sithembele Gongxeka, usithembele unayo I? Unayo I, ifane kuGongxeka to uba ndi-correct ke mkhuluwane, it's GONGX. GONGX. Gongxeka. nguGongxeka, it's GONGX. Okay. NGX. NGX. EKA mkhulu. Okay, thank you so much Bhuti, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Okay, enkosi mkhulu wami. Right.